Para king kapasalamatan da ring pamilya nang Sardas at Rose Medina, Trina Yason, pamilya nang Baby Ulian, pamilya nang Rory Jimenez, pamilya nang Feli Ebreo, pamilya nang Beth Malong, pamilya nang Paulo Rene at Rubina Dakis. Para king aldo rang kebaitan di Bobby Grayson de Guzman, Ramil Mangay, Andrea Dimitri. Para king special intenciones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Rael at Jun Pamintuan, Lori Silafro, Ruby Garcia Pamintuan, Maria Charis Abara de los Santos, Daryl Frances Sanchez, pamilya nang Derek at Flor Sanchez, Michelle Paulina Dairit, Teresa Tapia, Romana Reyes at Arnel Galvan. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Alfredo Arce Sr., Mylene Soberano, Bengson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Dan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Ernesto Mendoza, Severina Limson Javier, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Ani Rason, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Pedro Arce, Pero Salinda Kailao, John Clarence Tenesa, Rosana Ferreira, Herminio Reyes, Flora Maliwat, Ponciano Pineda, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka para karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan ding kaladua ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatsat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan. Alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pangbansa at lokal, ban mamili la at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan mu kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Antipona king pamagmula. Bebe ning dagat-dagatan, ing Ginu ikit no ring aduang mikapatad, i Pedro at i Andres. Ngana karela, "Tara, tuki kayu, tuki kayu kanaku, at gawan da kong magliligo karing tau." Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pusu, sisian tala ngeni ring kekatamung kakulangan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang ginawang magliligo karing tau, kang Pedro at kang Andres a kapatad na. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang minaus mu naman kang Santiago at Juan, a kanita mu rin likuan de ing bangka at itatara. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang memili karing apostol ban maging pundasyun na ning kekang Santa Iglesia. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king kekang ganaka, pakiramdaman mu sana ring kayaduanan mi. Inaus me i San Andres, ing nuan a apostol ban ipanaral ne ing ebanghelyo, at antabayanan ing kekang Iglesia king kasalpantayanan. Manatili ya sanang kakaluguran mi king kekang arapan, at saupan mu kami karing keyang panalangin. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nung ipasyag mu karing kekang labi i Jesus Ginu ya, at paniwalan mu king kabubusalan ning pusu mu ing pepasubli neng mie ning Dios, miligtas ka. Uling maniwala tamu king kabubusalan ning pusu tamu, at uli na nita, payala na katamung sala ning Dios, king kapamilatan na ning pamipahayag tamu king kasalpantayanan, miligtas tamu. Nganang sasabi ning kasulatan, "Ninuman ing maniwala keya, e ya mabigu." Ala lang pamialiwa ring Judio at ding pagano. Ing Dios ya naman kabud ing Ginu ra ding sabla, at labis-labis da lang panuanan ding sablang mamaus keya. Antimo ing sasabian ning kasulatan, "Ing ninumang mamaus king lagyu ning Ginu, miligtas ya." Dapot makananu lang makayaus keya nung e la pa maniwala? At makananu lang maniwala nung ala la pang dimdam tungkul keya? At makananu lang makaramdam nung ala namang manaral karela? Makananu namang mika talapanaral nung alang mitutuburan manaral? Agpang king sasabian ning kasulatan, "Kasampat na ning panyatang da ring manaral king mayap a balita. Dapot ila ngan tinggap de ing mayap a balita." Ing propeta Isaias mismu sinabi na, "Ginu, ninu ing meniwala king penaral mi?" Nanu pa ta, ing kasalpantayanan daratang king kapamilatan na ning pamakiramdam king amanung mipanaral, at ing amanu manibatan king pamanaral tungkul kang Kristo. Dapot ngakung kukutang, O tagalang e ra naman dimdam ing amanung mipanaral? Wa, dimdam da, antimo ing sasabian ning kasulatan. Ing karelang siwala, minabut angga king mabilug a yatu. Ing amanu ra, miras anggana karing sikote ning yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat ta pu king dalit, ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Ulitan taya pu. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Papasyag ning banuang maleparan ing dangalan ning Dios. Pakilala na king sikluban ing keyang depatan. Ing aldo babalita na, iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalu na king benging katuki na. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Alang amanung sasalita ra, nisiwalang damdaman mu karela. Makanyan man king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu ing mensahe ra. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Talakad ta pu ban pangaralan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Itangan pu. Tara, tuki ko kanaku, ngana ning Ginu, at gawan da kong magliligo karing tau. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King pamaglakad nang Jesus king bebe ning dagat-dagatan na ning Galilea, ikit na la ring mikapatad a magliligo. I Simon a meyaus Pedro at i Andres a kapatad na. Mibabaldug lang lambat king dagat-dagatan, ngana karela, "Tara, tuki kayu kanaku, at gawan da kayung magliligo karing tau." Kanita murin, likuan da la ring karelang lambat at tinuki la keya. Sinulung na pa ing kayang pamaglakad at ikit na la ring adua pang mikapatad a anak nang Zebedeo, i Santiago at i Juan. Atyu la king karelang bangka kayabe de i tata ra. Sasadya da la ring karelang lambat. Inaus na la naman deti. Kanita murin likuan de ing bangka at i tata ra at tinuki la kang Jesus. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Pakiisip yu pu at ikayung balang makibat kaniting kutang ku. Ninu mu pu para kekayu ing taung matapang? Ulitan ke ing kutang ku. Potang dimdam me ing amanung tepangan, nanu ing mumunang lulub king kekang kaisipan? Ninu pin naman pu ing taung matapang? Ing matapang ba, yapin ing taung sanggano? Ing matapang ba, yapin itang taung mamatakut mu? Ing matapang ba kekatamu, yapin itang papakit ne ing sikanan na potang bural-bural ya salo? O ing tune matapang pu, yapin itang taung matun at maskulado? Ninu pin naman ing matapang? Ngening aldong iti, aldo de pu ring mangatapang. Iting kayaldawan, aldo de ring mangatapang mumuna. Kayaldawan na pu ngening Andres Bonifacio. Metung a matapang a bayani keni king bansa tamu, Andres ya lagyu, Andres Bonifacio, a tapang a tao, hindi sumusuko. November 30 is Bonifacio Day. Kadua, ya pin naman pu ing kekatamung pagpiestan ngening kayaldawan. Kafiesta na pu ngening Andres mu naman. San Andres Apostol, metung a matapang a talatuki na ning Ginu. At king mipasyag a ebanghelyu pu, nung apansinan yu, mipapayabut kekatamu ngeni ing kabaldugan na ning taung matapang o ing kabaldugan na ning tepangan. Ing kutang, ninu pin naman ing matapang? Nanu ya ing tepangan? Iti pu mismu ing puntu na ning mipasyag a ebanghelyu kekatamu. Ing tune matapang, e na katatakutan lakwan ing kasiguraduan a kayang akasanayan. Ing tune matapang, e na katatakutan lakwan itang kasiguraduan a akasanayan. King kekatamung mipasyag a ebanghelyu, kabang manasan la. Ne pu, kabang manasan la, babaldug do kanu ring lambat da. Inagkat no pu ning Ginu reting mumunang dili karing meging talatuki na. Mumuna ding mikapatad a San Pedro at San Andres. At ing kadua naman, ding mikapatad mu naman a anak nang Zebedeo, di Santiago at Juan. Agpang pu king pamamasa tamu, agpang king milalarawan king kekatamung mipasyag a ebanghelyu, deting inaus na kanu ning Ginu. Malino ya king ebanghelyu, malino ya pu king pamamasa tamu, agad-agad do kanung binili ring karelang lambat. Buri nang sabian, agad-agad dong likwan ding karelang lambat, at inyang inaus nong Jesus na tuki la kaya, tinuki la. Tikian de. Kutang, nanu ya mo pu ing simbulu na? Nanu ya mo pu ing tanda na niting lambat king bie da reting mumuna nang apat diling talatuki ning Ginu? Nanu ing lambat a tanda king bie ra? Nanu ing simbulu na ning lambat king bie ra? Ing lambat pu king bie da reting mumuna nang apat a meging alagad ning Ginung Jesus, simbulu ne pu iti ning kasiguraduan a karelang akasanayan. Ne pu, iti ya pin ing karelang pangabiayan. Seguridad ya king bie karela ing lambat, kasi aldo-aldo ing obra da pamanasan. Dapot, iting lambat, makasadya deng likwan, ban kanita i Jesus, karela yang atukyan. E wari pu itamu, buri tamu, agad-agad, itang makasiguradu tamu king bie. Makanyan tamu e, ne pu? Itang buri tamu, dapat siguradu. Buri tamu, dapat makasiguradu tamu. Balu yu pu ring aliwang tau, akakua dang mamurite, ban kanita makasiguradu la mu. Larangan na mu pu ning pulitika. Ding aliwang pulitiku, king larangan na ning pulitika, ban kanita siguradung manyambut la, siguradung manyambut la, nanung gawan da? Mamurite la, o kaya manyira la. Ne pu? Pulitika ya, sugal ya, obra ya, pamagaral ya, ban kanita makasiguradu ka, nang gawan mu, mamurite at mamurite ka. Balu yu pu, king bie tamu pu, dakal pu talagang miyayaliwang bage na e mu asiguradu. King bie, ating bage-bage na e tamu siguradu. Pero neng kai nung pansinan yu, iti kekatamung luluban, iti kekatamung susubukan, iti kekatamung pipilinan, uling iti ing tune tamung kapagnasan o pagnasan, o ita ing tune tepangan. Itang agyang alang kasiguraduan, iti pa rin ing kekang pipilinan, iti pa rin ing kekang luluban, uling iti ing tune mung pagnasan. Makanyan a makanyan ya pu i San Andres Apostol a alagad na ning Ginu. Iya mismu, likwan na ing pangabiayan na, kayabe ne ing kapatad na, ban kanita tuki la king Ginu. Buri nang sabian, i Andres, Likwan na itang bie akasanayan na, itang kasiguraduan a kayang akasanayan, ban kanita i Jesus yang kayang atukyan. O ita ing tune tepangan. Itang mabiasa tamu sanang mamili at susubukan ing bayung paralan, ing bayung kararaptanan, ban kanita itamu ngan maging alagad na katamu ngan ning Apung Ginu. O San Andres Apostol, talakad ko ngan pu. Pakamalan kung kakaluguran, manalangin tamung taimtim, ban ing Dios itugtug ne ing kayang kanuanan king Santa Iglesia at king kekatamung bansa. Karing balang kayaduanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Ulitan ye pu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para king Iglesia ning Dios, mabilis ne sanang adala king kabilugan a marayung aslagan ing mensahe nang kalayan at kaligtasan Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk tamu king kasalpantayanan, ila sana e pepalablaban, a pepalablaban ning Espiritu ning Dios, ipakit da kekatamu nung makananu tang asane ing katarungan panlipunan at ing tune lugud Kristiano. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk tamung pambansa, ila sana kalupa ring pambansa tang bayani, makasadya lang midaun king karelang bie para king tune kalayan at kanawan ding karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para kekatang ngang makatipun keti, atalastas ta sana king e tamu akamtan ing katimawan ibat mu king pamagmalasakit ding kekatang pamuntuk, nune munang-muna ibat king kekatang sarili. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, Trina Yazon, familia nang Baby Julian, familia nang Lori Jimenez, familia nang Feli Ebreo, familia nang Beth Malong, at i Paulo Rene at Rubina Dakis. At para king anibersaryo ning kebaitan da ri Bobby Grayson de Guzman, Ramil Manggay, at Andrea Dimitui. At para king espesyal intensyones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Rael at June Pamintuan, Lori Zilafro, Ruby Garcia Pamintuan, Maria Teresa Barra de los Santos, Daryl Francis Sanchez, familia nang Derek at Flor Sanchez, Michelle Pauline Dairit, Teresa Tapia, Romana Reyes, at Arnel Galvan. At para king malaguang kapaldanan at kaligtasan na ri Alfredo Arce Sr., Maylin Soberano, Bensong Ong Sr., Carmelita Diglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Ernesto Mendoza, Severina Limson Javier, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, at king familia da ri Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Pedro Arce, Fe Rosalinda Cailao, John Clarence Teneza, Rosana Ferreras, Herminio Reyes, Flora Maliwat, Ponciano Pineda, at ding sablang kaladua king purgatoryo at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, balikdan meng mitmung pakalulu ing balayan mung inaus king kasalpantayanan Kristiana. Ipaglualu mu kami king sablang panganib, at palulutan mu ke sana king kasalpantayanan. Mananu na sanang miyabe-yabe at talakad mi ya ing bansa mi king hustisya, lugud at kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape ampang mi keka. Tinape ning bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang deting ain a daralan mi kaniting kapiesta nang San Andres Apostol, maging kalugud-lugud la keka at pagkaluban dong bie ring sablang tanggap kareti. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan da ring apostol, ingatan mu kami at parating paglualu. Gewa mung pastul ning kawan ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilian da karin banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, king panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, kapamilatan ning kekang krus at pamanyubling mebie, linigtas mu kami, ika ing talapagligtas na ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, at i San Andres a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, antimong anak nang inambu ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya, karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tamung Jesucristo, nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king komunyon. Sinabi nang Andres king kapatad nang i Simon, "Atagpuan mi ya ing Mesias, ing Kristo," at tiki na ke kang Jesus. Manalangin tamu. O Ginu, pagkaluban na ke sanang tetagan, pauli niting sakramentong tinggap mi, ban atukyan mi ing alimbawa nang San Andres, ing nuan mung apostol. Kapamilatan ning pamakirake mi king kasakitan nang Kristo, mie ke sanang kayabe na kapilan man king ligaya. Uling ing Ginung magari at mabibie, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.